En 534, la armada de los bizantinos fueron capaces de destruir y hacer sal y al imperio romano. Tomaron todos los bienes arrebatados que había en Roma. Entre estos bienes arrebatados, había unos vasos muy preciosos del Betamigdash destruido. Entrando a Constantinopolis, hoy Estambul, con grande gloria, entre el pueblo Judío, conoció estos vasos preciosos, con coraje se acercó del coronel y le dijo. Eh, eh, coronel, creo que estos vasos no los voy a guardar en el palacio del rey, ¿no? ¿De qué no los guardaremos? Eh, eh, le diré, coronel, eh, eh, estos vasos, como fueron quitados de un lugar muy santo, fueron la causa de derrocar un imperio, son de la negra augura. El coronel de vista va, se lo cuenta, al Imperator Justinianus. Justinianus que oye esto, se espanta, no se derroque y él, y los manda los vasos a Yerushalai. Esta consejica la meldí en un libro, no sé qué carácter de verdadera es, ma lo que, que di curiosa fue, que en el año 534, ya había moradores judíos en Estambul. Ahora os va a contar los judíos de Estambul, dónde vivieron, dónde moraron y cuál lo hicieron. En los libros de historia vemos que en el 8 y 9 siglo los judíos vivieron en Beyazit, Bakrjular, Sirkeci y en el entorno del Palacio Topkap. Después que encencló Fatih Sultan Mehmet Estambul, Mandó a llamar a todos los judíos que vivían en Anatolia y miles y miles de judíos vinieron a vivir aquí. Arbolero. El año 1492, España. El rey de Aragón, Ferdinand, con la reina de Castilla, Isabela, se adjuntan y quitan un decreto diciendo que todos los judíos quiten la España, si no serán matados. Desmamparados los judíos, una noche de B'Av fueron obligados de dejar sus países, sus casas, sus bienes, sin tomar nada, con ellos más que las llaves de sus casas, con esperanza que un día van a poder tornar. Se suben a los barcos que mandó el Imperio Otomano y que les abrió las puertas por años. El primer y el más viejo cartier que moraron los judíos fue Haskioi. Haskyoy, un casalico muy sabroso en el bodre de la mar del Jalich aquel tiempo en Hasquioi había tres males donde en la una moraban los musulmanos en la otra los griegos y en las once males los judíos como Parmakapu, Piripasha, Kasimpasha, pasha etc. años y años vivieron muy buenos Habieron sus hechos, sus casas, sus casalicos y sus cales. Mas, malorosamente, en el año 1800 hubo una epidemia de cólera y de malaria y detrás el fuego grande que no dejó ni casas, ni boticas, ni moradas. El imperio otomano estaba en un estado muy, muy negro y por estas razones Haskell cayó de situación de economía y de social, malorosamente. Por cualo y los judíos cayeron de grado y se emprovecieron, malorosamente. Este estado que ve el conde Abraham de Camondo corrió para apiadar a su pueblo de París. De vista vio escuelas para darles educación, talmud, hebreo, turco y francés. Un jajam nombrado Isaac Akrish sale contra a estos estudios. Para él, ambesar lenguas y estudiar a las hijas era propaganda de cristianismo. Empezó a provocar al pueblo y lo hizo a Faros de la comunidad judía al conde de Camondo. El conde que oye esto, lo mansinó al Jajam a Krish, al palacio que tenía mucho conocimiento y el sultán. De vista lo echó en preso al Jaja Un día de viernes, horas de midi. Sara, ¿cuál es esta toda gentoria? Estambul entero salió aquí a las calles. No te espantes, Hanum, no te espantes. Hoy es viernes. El sultán Abdulaziz se está yendo a la mezquita. Ya sé que es viernes, Sara. Ama dejas que hoy fin es miles de gentoria que están en las calles. Tienes razón, no sea que hay una revolución. No mostráis al dios. Ay, de vamos a casa, vamos. Un punto, un punto, ahora entendí. Abraham Camondo lo hizo echar en preso al Jajama Krish. No me digas, ¿estás oyendo las voces? Sí, sí, ya oí, ¿cuál es esto? Un divino, un divino en hebreo. El melech yoshev al kisera hamim. los judíos están oracionando, Rachel? Sí, sí, este divino quiere decir el rey se asenta en el torno de la piedad. ¿Ahora los judíos están demandando piedad del rey? ¿Con qué coraje? Están demandando piedad por el jajamakrish, que Quieren que lo quiten de preso. ¿Dices que el sultán lo va a perdonar? No sé, y hoy en no él me estoy espantando. No le parezca al sultán que los judíos están haciendo una revolución. Y yo, oh, y yo oh, me estoy espantando. Ay, debamos a casa. El Dios que nos guarde de todo lo negro. Amén, Sara, amén. El sultán lo perdonó al hajam. Las escuelas Alianza Israelita Universal se abrieron y por seguro la comunidad judía se adelantó, sobre todo los Haskioilis. Aquellos tiempos los hasquielos tenían uso de hacer picnic y el mejor lugar era el dere de la quetana. Ahora es que al de sí. Para ir a tomar un poco de haber se aparejaban días y días, llevaban comidas, de iniciar con los críos, a las mujeres de salir a la greña. Creo que la dicha quetana por secorar salió de ahí. Un otro pasatiempo era, día de Shabbat, ir a visitar a la tía Neyamá y al tío Benjamin. Eh, la tía Zuluchú moraba en Balat. Cale pasar enfrente con barca. El día de Shabbat no se toca Parás. Los judíos son maestros para topar soluciones prácticas. ¿Cuál lo hacían? Viernes, horas de Tadre, sin que se haga Shabbat, le daban las paras del callecchi y Shabbat de mañana se iban de baldes. Ahora nos subiremos a una barca y encantando nos iremos a Balat. Callecchi, Balata, piscadicos de la mar. Balat uno de los más viejos cartíes que moraban los judíos. Se topa en el Cuerno de Oro, en Estambul, en el Bodre de Mar del Jalich, justo enfrente de Haskei. Ariento Balat, Afuera Balat, Kepribashi, Istopol, Dubek, la Canfafana, los Leblebigis, las escaleras, estas eran las males de los judíos. Afuera Balat era más cerca de la mar y hoy en día hay casas que tienen en las paredes del david. Los judíos que vinieron de Macedonia se instalaron a Casturía. Este nombre era un nombre del casal de Macedonia nombrado Castoria. Tenían sus cales, allá moraban familias más educadas. Por ejemplo, los Paltis eran nombrados. Porque el unillo era doctor en el palacio y el otro mujtar de Casturía. En Balat, judíos, griegos, musulmanos, se pasaban como hermanos. Sobre todo días de fiesta, las calellas eran muy alegres. En Purim, los judíos repartían a todos coladicos, que eran torbaicas de dulzuras. Arbat de Pesach, los shamashes salían a las calellas y empezaban a gritar. Ya empezó el bullú jamés, ya empezó el james. Viernes, horas de tarde, se iban de casa en casa y gritaban: ¡Aide! Ya es hora de ascender, ¡aide! Ya es hora de ascender. En Balat había diez cales, cien jajames, majasiquétora, mujeres voluntarias que se a los probes y ayudaban a los jazinos en el hospital Orajaí. ¡Ey! Diciendo Balad, me acuerdo de mi tía bienvenida. Cuando nos íbamos a verla, en cada vez nos contaba un pasaje. ¿Vos lo contaré? Un morador viejo de Balad. ¿Quién no lo conoce? El jajam un tof, Estoy muy segura que todos los moradores de Balat lo conocen. La Alcuña. No sé qué importancia tiene. Todos lo conocen por Haribiom Tov. Él era Bachico. Rodrigo tenía un brillo en sus caras coloradas. Y todos lo querían bien ariento Balat. Haribiom Tov era mesammer del Caldeanbol. Y brazo derecho del Hazan Liazal. Él solo me zanmeara, no. Él hacía que me haz, aprecantaba, ambesaba oraciones y discursos de bar y jicos Y él era el famoso casamentero de Balat. Hacía las listas de las muchachas y muchachos judíos, se iba a sus casas y les decía: tengo un buen partido para tu hija, o bien una buena hijika para tu hijo. Pues los hacía entrevista en el cafico de Balat y si se placían, se metía medio, empezaba los tratos de Dota y Ashuar, y cuando se dicho Besimantó, Arbi tomaba su parte. Uno de sus buenos casamientos fue la hija del chef de la Tulumba de Balat con el hijo de Bojor el Tañedor. La noche de la boda, que no había ahí. Moiz y Jacques Loya los iși Y a Fetz el casap, que quitó a su hijo doctor, doctor Curtaran, ah. Negri el farmacien, Marco el ornero, Sinto el Kimurji, Abraham de la Baraca, con su mujer Esther y la hermana Signoru que quedó en casa. Binyamin el Shekerji, zbalatle, En todas las fiestas se comía sus alconfites y él quitó a su hijo doctor. Seguro, doctor David Y No es por decir que de Balad salió muchos doctores. Aquella noche de la boda, si sabéis lo capitó, entre tanta gente, un ladrón nacido de viernes entra como invitado de la boda a la casa de la novia. En estando todos arriba, Cantando y bailando, él empieza a robar y hinchir el saco. El padre del novio oye un patirte abajo y echa un grito: ¡Eh! Hey, ¿Quién es? ¿Quién hay abajo? El ladrón, mareado y chacheado, con espanto le responde: Que no se espante, señor, que no se espante, ladrón judío es. Ahora, malorosamente, no quedó moradores judíos en Balat. A los cales Ajrida y Ambol, días de Shabbat y días de Mued, están abiertos para sus yahides. Aparte de Hashey y Balat, los judíos moraron en Ortakioi, Kuskunjuk, Haidar Pasha, Kadikhyay. Ah, ah, y la culá, la culá. Hoy malorosamente un lugar de vendedores de lampas y eléctricas. Lugar de comercio. Un tiempo con sus cales, con sus escolas, con sus calellas, con chinili han, botón han, fresh han, camondo han, belicas, corinicas, Saras, mochicos, davidicos y zaquitos. Las solombras están en vuestras casas, en las paredes, en los tabanes altos. ¡Ah, la culá, la culá! Todos se conocían. Hubo amores grandes esposorios, bodas. El 95% de los judíos moraban allí. Se veían los muedes. En Hanukkah todas las casas se alumbraban con las januquías. En Purim se vendían mablachas y cesticos de dulce en las calles. Pesach todos caminaban con un paquete de matzá en la mano. Rosh Kipur. ¡Ah, los cales llenos, los selijot, otra alegría! Y el día del cabo de su cota era Simchat Torah, todas las criaturas cantando, Ashi a mi coles, cien paras de coles, <laughs> con los fenericos en las manos. Es verdad que ahora, empezando a un dedico, estamos hablando con la Australia. Maya tenía otro sabor, esta alegría que os días. Queréis por cinco puntos, entraremos a un planeta. Y nos iremos setenta años atrás a aquellos días, ¿sí? ¿Qué dices? ¡Para palomita fresca, palomita fresca. Demichi, ¿adí que Demichi? Vomos los gances, vomos los gances, ay de, ay de, me vamos muy los gances. Por aquí, por ahí, ay de, moblachas, folares, ¡Cesos para los nietos, ay de, folares, ¡Cesos para los nietos. Ya vino Purim, Purim aquí, Purim, ay de, me hablan. ver, Susana, ¿Anda de bueno. Oh, no demandes, Sara! estoy volada. Hoy abajé a Estambul, me fui al Charshi. Después me fui a Suraski, corté ropas, empleé para Shabbat. Estoy todo muy caro. Poder bueno a los hombres. Y yo merqué unos yapraquitos, locumicos, a dos groches y medio, y un poco de carne de pepol cazap, ya. No, no, Hanú. Yo empleo de cobos. Ya me conoces, me da una salsicha a la ¿Qué se va a hacer esta semana? Ya han fácil todo. Yo va a hacer molejicas, mundarili con y domat y ubres. ¿Qué te pareció? A mí yo le place piscadico con abramilá, abicas con espinaca y kefticas de praza. Hay de un arrozico al lado con agristada de gaina. Seguro, sin arroz puede ser. Ay de, yo ahora me voy a ir a Belifante, va a tomar dulzurias para Purim. Sí, ya vino Purim. Atió, ah, Ya es detrás y pesa. <laughs> Ay de, si pasas por ande lo bueno, toma y mí un poquitico de mazapán. Vas con grande placer y Aide, Ay de, buen Purim y buenos años. De mesmo han un Purim alegre. ¿Sara? Sí. Ven, ven, ven. ¿Sabes ayer lo capitó capitó Esterina, la hija de Alegre. ¡Eh, La vieron en la que de Fresh Han, esperando. ¿Esperando? ¿A quién? ¿A David, el hijo de Bojor? Están juntos parece. ¿Cuál Bojor? ¡Ay, Bojor el desmazalado! No me digas, Bojor el charpeado. ¡Ah, tío, paciencia! ¿Y qué buscan ahí? David no es casado. Ya es no lo digas a ninguno. Hazlo que se muera Sara y escapara. No me digas, eh. Oye, oye.